kadokave aphanta ning sengkan kimi akardom nangthan pajirlo, kardom. Pini ilitum sengkan kimi kevang apotsi sengkan kimi alam le chethanlonang. Lapen ning arong pen le chethanlonang. Lapen ning arong pen le arjulonang. Ining kimi pen arjulonang. Ining kimi pen langlonang. Akengkam kimi le chejorlonang. Sengkan kimi pulo tangte, akachelar ke nangtum kopisi theklonglo? Sengkan kimi ake-er ma? Sengkan kimi pulote akelir ma? Sengkan kimi lote akelok ma? Sengkan kimi, kimi pu kopilo? Nangtum kachinidam. Sengkan kimi lo apotsi arni ke nisi masi vang ma? Sengkan kimi apotsi chiklo ke nirep masi vang ma? Sengkan kimi kopilo nangtum chinidam. Lasi nelitum kopi klemlo, risomar atum an. Nelitum sokpun ponpo, langroi akung, dikrut akung dampo, lang adap jirlo, ang-u tokpong, amhi tokpong, ekdom asi hun milan ophing, opthip. Labangso ahutsi nelitum kopilo ma, peri chephlok-etpo nelitum. Lang akung si arjap renpo, do renpo. Inut amonit abang ghuri langpo. 12 baji pu kechoklo pote lang kechonlo. Lang chonsi nelitum sabun pen, dhala sabun pu do, laso sabun pen, Lifebuoy pen, lasonsi nelitum ke chingroipo, sokpun pen chingroipo, kado chepakakpo. Lake nelitum ariso ako ahut sengkan kimi katalonlo je, ningkan bana ningni ke ningkan kimi along ponlongle. Lahelo nelitum asengkan kimi pusi chemathalo. Lang chinglu-et lote peri chingthangpo, anke ladak lo lununpo, lasi sengkan kimi. Bonta labangso asengkan kimi puthot arni ke itum lang chinglu te hopta chingludetji, nini chingludetji, chingroi ching sabun edetji. Lahelo ma sengkan kimi. Sengkan kimi puke kengkam si kachelar aphansi sengkan kimi. Lasi sengkan kimi akachelar ke isi alakha anchotlo. Lake isi akethetan alakhalo. Lakha si ave. Chuneng ke ilitum ningkan 2023 si ketok. Ante ni sengkan kimi apotsi 2030 ketok, lasi 2024 pu kengkam isi. Lakha isi ave si dak kebatdunchot. Sengkan kimi angthek ke la-anchot. Akaprek thang angthek ta ave. Ladak si kadokave anta kelar. Office akam punon, choklem chodam punon, business punon, ajat akam non. Chongda chotelo non. Ladak labangso lakha kachelar ke isi ave. Kachinghon korte lapen ingjir atum, neli riso ako ason asengkan katalon ke ale ave. Lang chinglu purchot. Jirlo kangsam thektik, chikop tok klem plep phlar. Ansi sokpun me ke si me chingtang. Bonta kachinidam vek nangji alam ke sengkan kimi ke lake kengkam isivet si kelarchot. Lakha isivet, alakha isivet. Only one step, only one number. Isivet a-number, isivet akengkam achelar. Lasi, lake kekroitang atum, kekroi atum, ba kekroikrelang atum setame, ot adur akachelar henlo, lake sengkan kimi lo. Nangli 2023, nangli toktedet setame, labangso ot adur si ako 24 ta kepon pulote, 24 ta kepondet pulote, nangli ke ningkan ban lang, ningkan kimi kalilang. Nangli ot nangli adur chelarlelang. Nang keklem keheno anta chelarlelang. Kamatha keheno anta chelarlelang. Nangli thangta chelarle pulote lake, nangliphan sengkan kimi kalilang. Sengkan kimi athe nangli longdundelang. Sengkan kimi lake kethetan alakha pinak. Kethetan akachelar pinak. Kethetan akachelar pinak. Lasi ot adur kachelar henlo, monit achethe along ke akethenei akachelarlo, akethenei asengkan kimilo, akethenei akimilo. Lasi neli hini Korinth angdengpi 5 16 along pensi neli labangso alam enlo. Nangtum po langtha. Hini Korinth angdengpi 5 angdengso 17. Hini Korinth angdengpi 5 angdengso 17 along. Pisi dak atum po. Mane abang jongsi Khristo pen chelangpet tangte, chelangpetlo tangte, alangli ke kapinchong kimilo. Aban an damtanglo, langnon, langnon. Akimi vangtanglo. Lalo ning sengkan kimi ke. Akimi ke vang lo sengkan kimilo. Athe ke ha 24, 23 adim, 24 ketok henlo. Lakha si kekam henlo. Halabangso henlo. Kachelarlo akimilo. Akimilo anke. Ketok ke 2023, 2023 toktelo. Tokvekvelo. Hadak thang akam ta avelo. Bonta 2024 si tokpo. Lahelo akimi alakhalo. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Nangli lapen neli. Sengkan kimi ke vangbom dambomlo. Tangte nangli penang asengkan kimi ke nangli kacheprek nangning hang ma? Nangli jongsi kacheprekji ning hang pulote, nangli matro Khristo pen akajelangpet pen ajoksi cheprekji. Khristo pen kajelangpet abang alingsi alangliphan akimi pinchongji. Khristo aphan kachelangpet abang aling, kekroi abang aling aphan ke akimi pinchongthuji pusi pu. Aban an damtanglo lapen langnon, akimi plangtanglo. Ahok ta ahoklo. Phurkimo along nangtum langtha. Pini non apirthe along langtha. Jisu Khristo aphan kekroi atum ke, halatum ke chikerlaphit. Halatum ke larphit. Halatum ke kethetan akachelar, chelarphun itum theklonglo. Nangtum amek angden theklonglo. Nanglitum un-e akamsi Jisu Khristo ke la klem unlo. Lapen klemdetlo. Lason thaksi neli nangtum along sengkan kimi arjan kapaklangji aphan neli ning hanglo. Aphrangsi ke neli nangtum aphan arjan kapaklang ke sengkan kimi kachelar pen ahirjume ajakong kelong. Labangso alamsi nangtum aphan prai bang pho throk a Bible along pen neli nangtum kethanji ning hanglo. Kechengsi ke Pitor kachikubirbedet lang-ok kiri abang. Chikubirbedet. Alangli chikubirbedet. Alangli Jisu Khristo along ke alangli dunlo. Alangli along dolo. Alangli dung dolo. Lapen alangli pisi pulo, Hemphu nang thi nangne, nesi nanglarthiji pusi kipu abanglo. Bonta pini Jisu Khristo aphan nepchek ahut, alangliphan bang kachenek ahut, alangliphan ke inut hadharon amonit si karju. Nangli ta alangli along kedodun abang nakbo pu. Bonta Bible along pisi pulo. Itum aphan pisi thanlo. Matheus angdengpi 26, 74 along pisi paklanglo. Pisi thanlo. Pitor alamjir pisi thanlo. Pitor jasemet seme kore tangsi kipuji pangchenglo. Lapen pulo, neli labangso abang, athe labangso abang Jisu aphan neli chinivekvelo. Chinine komatne. Alangli chinivekvelo pusi pu. Ne ke laphan ke chinine, komatne nele nangputhar-ri ko pusi kipu. Alangli chikubirbedet. Pini ake-ongpi Christian atum ta Jisu Khristo aphi kedunlo. Po sopo karjong atir pen ba baptize ta enlo. Alangli kadokave klemdunpet setame, ha kapadu ahut ke kipuji ke ne chinine ko, ne Christian kali. Neli riso ako ta arloso kelongji aphan neli kopi klem. Ne keklem ke lahelo. Christian pusi krongkledet. Athe ke neli chingki ke le Christian kalidet. Christian abangpi kalidet. Laso apotsi neli ke Christian pu aphan chepatulo. Pitor Jisu along kedodun lor abang ta alangli chikubirbedetlo. Bonta Jisu alangliphan kipu alam vuku thethom, batai kethom apot vuku, batai kethom anta chikubirbedet apotsi vukulo. Labangso aphi pisi itum theklonglo. Puthulo, Pitor aphan kipu alam alangli chematha thulo. Je nephan nangchekubir-bedetji pu. Lapen alangli ingtan damsi, ingtan damsi, aning duk parpiksi, aning duk parpiksi, aning chetengsi alangli chirulo. Lalo ahok aning kechirui angtheklo. Aning kechirui kopilo pulote, amethang aphan jasemet aning kechiduk. Bang aphan kali, amethang aphan, bang aphan kejong dam kali, amethang aphan. Labangso alamsi jasemet dak paklang, ahok aning kechirui. Pitor la ahok aning chiruilo. Pi apot ma alangli aning duk parpiksi, godly sorrow pusi English along pu. Sorgiyo duk. Amethang amat ekdom aning aklong pen mane, chiru khukhuk detlo. Labangso abang alangliphan ning kimi, asengkan kimi kevang ke kopilo angthek ke. Bonta nonke labangso abang athe Pitor akachelar pen ajok, lapen aning kachirui pen apot, labangso amonit kevang kedam ahut aharchi kapaphoji aphan, aharchi kapaphoji aphan, aharchi kapaphoji aphan, halatum keso atum aphan tovarpi athak ponsi hongplang athak lapen tar athaksi bilo. Halatum la-an ta klemlo. Lapen kevan atum an methupetlo. Amen. Inut amonit jongsi ahokpet pen aning chiruilo tangte, Arnam ahirjume laphan piji. Pitor ke lapu-an Jisu Khristo aphi dunkri abanglo setame chikubirbedetlo, chethanthedetlo, chepatudetlo. Labangso abang nonke alangli kedam ahut aharchi le komane aphan le kero ta kesomedet. That is akimi, akimi keplang. Pitor akimi kecheplang apot, alangli akimi kecheplang pen apot, alangli harchi kephon ta keso atum medet. Oh, manghume kalima. Ningkan kimi, ning kimi kedo atum, aning kachirui atum, amethang keklem chokche apot keklem pen kachirui atum aphan Arnam kechak ateng pen ahirjume latum aphan pilo. Pitor ke halabangso aning kimi, kapinchong thumi keplang pen apot, alangli harchi anta keso atum medetlo. Adunthu. Kehang charbuthap, hi-i langno karjong kepho abang. Alangliphan ke ingchin ani pen kekok anta roire pusi Mark angdengpi 5, 5 along pisi ton peklanglo. Labangso abang ke jo pangthang lusuni theri ajo. Bang kedodamde ajo si kedodam. Lapen inglong dambomsi hangkonglo leta. Arlong pensi amethang a-ok abang kachisiri abiprung ang. Bako poribom te atum theklongpo. Alangliphan kok seta, ingchin pen kok seta charteng prup. Majok ta pet hai abang ave. Hoso adim dam hai abang ta ave. Labangso abang ke inut kopi planglo aphi ke? Alangli pisi planglo. Alangli ke joi joi asangho cheplanglo. Pima alangli ke Legion kepho abang lapen hala hi-i kepho abanglo. Non ke alangli ingni lunlo lapen pe chepindenglo lapen aning binong vangthulo. Lahenlo ningkan kimi. Nangli aphrang an keheno aning, 2023 keheno aning an, nangli akamatha kechokche do-an, Arnam abirudhe keklem akam, kaningje akam an, nangliphan akeheno akarjong kekok het an. Labangso amonit ke karjong langno, Legion puke netum do-o pusi pu. Lasi Jisu Khristo aphan ta pulo, netum aphan herang nangvari. Netum aphan hala phak ahur along le padam damlo ho, talo arlo janglap thikoi. Herang nangvari pusi pu. Labangso abang nangli chethe along ke keheno akarjong dokok tahai. Nangli methang aphan kachepasung, bang aphan ta kapasung, bang nangphan nangphereri, a-ot lason amonit nangplang tahai meme. Nangli the along bang nanglong ke bang haihe. Nangli ekdom kam kethe apot. Bang bang kangtondun thap, kipudun thap, nanglong madu ta chingki hanghe. Lason ot adur ado monit atum along. Karjong langno pulo. Kangton thap, kangton phru. Kipu thap, kipu phru. Kehang thap, kehang phru. Lason amonit tahai meme nangli. Bonseta nangli jongsi Jisu Khristo nangli alangli along damlote, non labangso amonit ke piri chepindenglo. Kai aning binong vanglo. Lahelo kapinchong kemelo. Lahelo ningkan kemelo. Nangli chethe along ta lason kehang thap, kaningje thap, kacharteng thap, kedam thap, kangri apot tahai, kangkrang apot tahai, api apot pune, bonta Soitan ke lasonsi monit atum along lutlo lapen dolo. Mark angdengpi 5, 15 along ke alangli kachelar alam itum aphan thanlo. Kethom abang. John ke inut Jisu Khristo aphi kedun abanglo. Bonta alangli ke kaiketa sedengpik. Alar kehoiji aphan ninghangpik. La-an bo, ne lason ning, lasonsi alangli sedengkot amonit. Luke angdengpi 9, 53, 54 along pisi labangso amonit alamthe thanlo. Samaria asor Jisu aphan chakchedet. Samaria ke akur kangdeng. Lapen alanglitum ke akur kangtui. Laso kechakchedet apot, sangho John la theklongsi pulo, Hemphu pusi pu, Jisu aphan Hemphu. Latum aphan kapavirji le sining ame nangpahirlonang. Nangli ninghang bo Hemphu. Pi apotlo itum aphan chakchedet akam kedo. La-anset apot. Je. La-anset apot. Pini ilitum ta la-anset apot pu do. Dei. Ne ma therak do apot chelang un mo pusi pu. Nang la-an bo, ne chelang un mo nang. Jo, lata ekdom kam athe. Jisu aphan kekroi abang. Jisu aphisi kedun, Jisu alongsi kedun non ta. Seta lasonsi alangli ningjelo. La-an kanghon avedet. Bang aphan ekdom kapathiji aphan ta alang chesong doji aninghang. Pini itum auto dur along ado tahai, nangli auto dur along ado tahai. Bonta ladak langsinang. Angdengpi 9, 53, 54 along ako langdun sinang. John la theklongsi, Hemphu latum aphan kapavirji aphan sining ame nangpahirlonang pusi alangli pulo. Bonta isi a-John angdengpi 4, 7, alanglisi ketok alo. Alangli kachelar. Jisu Khristo alam karju pen kachelar. Alar ke nangkam kali, lake Arnam akam. Chinghon nangji abangsi Jisu thanlo. Kachinghon nangji, kachidiya nangji alam thanlo. John labangso alam pen apotsi, isi a-John angdengpi 4, 7 along pisi pulo. Ilitum lahin lahin chinghon seroi lonang. Non abangke alangli ning kimi vang-etlo, nonke alangli kapinchong kimilo, non abangke alangli kopisi kepulo, itum chinghon seroi lonang. Pima kanghon ke Arnam pensi vanglo, kanghon ke Arnam pensi vanglo. Lake Arnam pensi kevang. Kanghon kedo abangke Arnam asolo. Lapen alangli ke Arnam aphan chini. Alangli Christian atum aphan, kekroi atum aphan labangso alam toklo. Nonke alangli ke kanghon kethetan kedo abanglo. Nonke alangli ke chipabihek pen kanghon kelong amonitlo. Alangli kanghon si nonke kepaklangji aphan, monit atum aphan chiningrilo. Alar kehoi kali, kadiya nangji aphansi alangli kepulo. Kachelar, sengkan kimi, kachelar. Lasi ako neli alangtum porhithu nang. Ilitum lahin lahin chinghon seroi lonang. Pima kanghon ke Arnam pensi vanglo, kanghon kedo abangke Arnam asolo. Non chichinilo. Ne inghon hete ne Arnam aso kali, ne inghon hete Jisu sangho ta cheplang un-e. Lapen alangli ke Arnam aphan chini. Komat? Kanghon kedo atum ke Arnam aphan chini. Pi apot? Arnam ke kanghon. God is love. Arnam ke kanghon. Lasi pini Christian atum alar kehoi akam klemkle. Bang le chinek seta alar hoihe, latum ke Arnam kardompi. Neli chethe along bang nangkelang selep dopiklo. Neliphan nangketon atum dopiklo. Neliphan nangkechokji aphan ta dopiklo. Seta nelitum penanso kepatong pu Arnam ardom. Bonta hala hehe monit atum pini labangso pirthe athak avelo. Halatum ahem, halatum aporiyal akesung angbong dolo. Alar kehoi ke ne kam kali, bonta ne kanghon akam. Hemphu diya non, Hemphu nang latum aphan jinso tha. Latum chininedet. Ne adai kopi nangkelang selet nangji. Kanghon. Kapinchong kimi. Arnam kachini atum ke kanghon. Phli abang ke Samaria arloso inut anong juno dak pen akachethang klong abang pilo. Samaria arloso. Alangli ke keheno pensi anong chethang klong. Kadokave ta hijimri, kadokave ta langseletri arloso. Hal Samaria along, Samaria arongsopi along. Lake Bible si itum aphan than. Alasi alangli ke anerlo chitimsi lang ta nangkesokji. Adap ke bang bang oji, aning ason ta bang oji, lasi bang kave ahutsi lang ta nangkesok pi apot. Halabangso adim along laphan ke hijimri. Lang tungte. Kelang te, he ko jatra beya pusi latum chipulo. Pini ne heno ko, heno arni lo. Laso aphan theklong ma. Lasonsi mo itum pulo. Samaria arloso. Alangli ke angdengpi 4, angdengso 17, 18 along. Nanglitum lang te theklongpo, labangpi thakdunsi pulo, pisi pulo, neli penan avelang. Jisu aphan pulo, ne penan avelang pusi pu. Jisu thakdunsi pulo, nangli penan ave pu, nangli kipu alam ke ahoklo pusi pu. Nangli bangpho apinso pen chepangri tanglo, lapen non nangli pen kedorap rap abang ta nangli penan binong kali, nangli ahokpetsi neliphan nethanlo pusi Jisu Khristo ke labangpi aphan pulo. Nang kipu alam ahoklo, nang penan dode pi apot. Nang ke beisa akamsi keklem, keheno akamsi keklem. Non ta do nanglong, seta la ta nang penan kali pusi. Labangso alam pen apot, labangso alam pen apot Samaria arloso aning alo akachelar vansi. John angdengpi 4, 29 along kopisi pulo. Neli keklemtang akam an, ne kethanpet abang aphan nanglangdun tha. Alangli ke Khristo tahailo, Messiah tahailo, kapejok abang tahailo pusi alangli pu. Alangli atipuk chi-o kangsi. Jisu alangliphan kethan lake heno pei pu labangso kipu pen alangli rong damsi, town thar Samaria arongsopi damsi, monit atum aphan than damsi, hangsi alangli aphi padun toilo. Lapen Jisu Khristo hadak Arnam arat kimlo. Denglo, ake-ongpi atum. Lasi labangpi abang ke beisapi abang hijimri anong juno dak kachethang klong abangpi seta Jisu Khristo aphan kachetong pen apot, Jisu Khristo alangliphan akechokche kethan pen apot, alangli keklem kechokche alam kethan pen apot aning chiruisi non ke alangli ke inut birta keme kethan cheng abangpi cheplangdetlo. Ahoklo, ilitum ekai along mane Arnam alam itum aphan than tahai. Jisu Khristo ke vangphut pedetlo, bonta Arnam alam nangliphan than tahai, lake heno ko klemri, langseletri ko, ko beisa klemri ko, lake cholo ko nang bang aphan chingki tha baret, bang hemepi aphan, lason aphan, lason aphan nangpiso dokok le, mane Arnam alam ke nangphan pu tahai, mane ta nangpu tahai, te nangthurphutsi laphan chokpo ma? Samaria arloso lapu pedetlo. Nanglang un tha ti ho, nephan kadokave nangthan-et ho, lapusi alangli ning kechelar pen Samaria det along labangpi pen ajok ake-ongpi akejok atum, Jisu Khristo aphan kekroi kedeng atum hadak planglo. Pini nangli pen ajok tame Jongsi karjong, jongsi Arnam alam si nangliphan akechokche keklem apot nangthanlo tangte, nangli dengmuri. Nangli pen ajok kethetan Arnam arat along ahirjume doji. Sengkan kimi kevang ke lahenlo. Nangli chethe along pen, nangli kai along pen anu kaprek atum ta akejok kelong. Throk along abangke nangtum chilo Saul. Saul ke vi kapabuji akachenek abang lo. Alangli ke amethang adhorom chinghonpik, Jihudi adhorom. Lasi labangso abangke kopiloma ekdom Christian, Jisu aphi kedun, Jisu aphi kedun atum aphan, kekroi atum aphan kapavirji aphansi alangli kam klemlo. Akam angdengpi 21 along itum paklanglo. Halabangso ahut Saul ke Hemphu asangho atum aphan apran enji pusi jasemet papherelo. Laso abang paphere abang. Pini nangli itum ahavar ta do tahai. Nangli tebok tere do tahai. Nangli hem akung do tahai. Mane abang nangliphan paphereji. Christian atum aphan ke dak padolongle pu tahai. Christian atum aphan ke netum ekdom rong man phlung joji pu tahai. Christian atum aphan ke netum lason sonji pu tahai. Paphere abang. Halabangso abang aphan. Non ke alangli ke inut ning kachipibihek akorte si man. Alangli Jisu Khristo aphan kachetong pen mamat. Jisu Khristo alangliphan kenep pen mamat. Alangli non ke ning kachipibihek, kacheparoka avedetlo, ne pupedetlo. Bonta kachipibihek akorte si man. Akam angdengpi 21:13 along nangtum lata theklongpo. Bonta Paul la thakdunsi pulo, nanglitum lason kachiru lapen nelining aduk kipi athe kopima? Pima Jerusalem along neli ke kangnangji aphan neli chesiklo. Nephan nangkekokji aphan, phatek nangponji aphan ne chesiklo, nangpangnang nang. Lapu-anchot kali, la-anchot ta kalilang neli ke kachesik. Bonta Hemphu Jisu aphan ajok hadak neli kithiji aphan anta chesiklo. Amen. Non ke alangli kachenek, Khristo Christian atum aphan kachenek abang, kapathi abang, phatek kebeng abang, non abang ke kopisi kepulo, ne ke kekok kachingnangji aphan ning hanglo. Nangpakok nangpanang nang. Nangpaphlunglo nang, nangpachoklo nang. Bonta Hemphu Jisu aphan ajok ke neli kithiji aphan ta neli ning chesik tanglo. I'm ready to die for Christ. Aphrang ke kali, ready to kill the Christians, the follower of Jesus Christ. Jisu Khristo aphi kedun kedeng atum aphan. Bonta non ke alangli si ne kithi aphan chesiklo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nangli ason matha tahai me. Khristo aphan kedeng atum, Christian atum aphan kachinekji aphan ta nangli mangdet tahai meme. Nangpadolongle pu tahai meme, lasondet tahai meme, lasondet tahai meme. Nepar arlu longle pu tahai meme nangli mane aphan. Bonta nangli Jisu Khristo aphan kachini pen ajok nangli non ke thangta kali, nephan bang pachinek nang. Lasi neli pei pen neli po alam ne kaiketa chimatha. Neli pei pen neli po atum Khristan atum ke rong pen nangphlungjuilo. Alongle phelang ta avedetlo, thi-et bang pon, cherai laplo. Ta virdet ma? Bonta halabangso adim along Christian manlo. Christian atum vanglo. Jisu aphan kedeng atum ta vanglo. Lasi neli ning kaiketa me ne pulo. Jisu aphan kachinek atum ke Jisu adung kangjinso long. Throk abang ke Philippi aphatek ahemphu. Alangli ke phatek ahemphu, lapu ke bang kechok ketheng kachinek atum aphan an vansi, Paul lapen Silas aphan ta, Laphan order pisi pulo, latum aphan lang pame nangji dei. Lasi la phatek along ta angbong chitsi kebi pusi pu. Angbong chitsi kebi. Phatek ahemphu aphan. Akam Angnipi 16:24 along ladak itum aphan ithanlo. Laso dak ahukum alongsi phatek ahemphu abang alanglitum aphan, athe Paul pen Silas aphan phatek angbong angdengsi bilo lapen alangliphan akeng kapat pang-omruilo. Latum kajuina pusi. Bi pame tu pulo, rai pame tu pulo. Ekdom kapat chinani kokhetsi alangtum aphan bilo. Bonta labangso abang, labangso abang akahani. Halabangso arni Paul atum akardom pen apotsi, halabangso adim along la kadokave an ingtingkuksi, chikli vangsi, halatum aphan kapang-om, angchin ani heihei, akapat heihei, chiphlok-et, inghang-etlo. Inghap chingpu-et ringlo. Khiriki chingpu-et ringlo. Lasi labangso abang ke non kaphere ke lake alangli authority aphan akang, alang pen akangtui aphansi kaphere. Ini ta neke thiyokjelo, laso monit atum kat-etlo. Alangli milur pen lalo theklongledetlo. Ingtingkuklo. Lasi alangli methang anok jir che-ensi, alangli kachipathiji pu ahutsi, Paul ase kethe pen hanglo. Lason nangli klemri, daksi do nelitum. Amethang apran che-enpo pulo. Abudi kejutlo. Ini ta neke thinangvekpo. Ini ta neke hasti popo. Te apot laso atum kat-et tanglo ke. Ne virvekpo pusi alangli chemathasi. Amethangsi apran che-enji aphan. Amethangsi akokthat che-enji aphansi alangli kam klemlo. Halabangso ajo, lapen halabangso apor ahut mamat, alangliphan ponsi, areng amek an chamlo, lapen alangli ahem amonit atum an baptism enlo. Mathatha. Alangli Paul pen aphan kechetong pen apot. Paul netum daksi do katke, ba duta inut ta katke pu kethan pen apot. Alangli anong arongpiklo. La koson amonit atum ma. Lasi alanglitum karju alam ke, ne kejok longji aphan ne kopisi klem nangji ma pusi. Lasi alangli pulo, Paul pulo, Jisu Khristo aphan kroinon, nangli lapen nangli hem asong jokpo. Laso ateng pensi kroilo. Lapen alanglitum baptism enlo. Lapen nonke alangtum kiru kethai atum planglo. Kangsamjin pen, alangtum chipabihek pen kiru kethai atum planglo. You can be. Nangli along akesung vang tahai me, office akam pen apot tahai me, akaprek kaprek akam anghor pen tame, nangli nani klempeng tahai me, ta nangli kalilo. Nangli pen ajok, kethetan Arnam akam klemji aphan. Pini ilitum ningkan kimi, ilitum kevang, labangso alam ke kachelar aphansi puna. Kengkam isi kachelar. Kengkam isi kachelar pen ahirjume kevan ak-ongpi atum aphan. Paul pen ajok itum theklonglo. Paul pen ajok theklonglo. Samaria arloso pen ajok theklonglo. John pen ajok theklonglo. Lason thangsi Philippi aphatek hemphu pen ajok theklonglo. Non kejutsi neli isi atha alam kapangbar-iji kematha ke lalo. Zakhaias ke inut medu kirung akethenei lapen akeplang-o abanglo. Luke angdengpi 19:2 along pen nangtum pore theklongpo. Alangli ke arleng kethe. Medu kirung ta a chief pusi pu, chief of the tax collector. And he was rich man. Nonke labangso abang ke Jisu aphan ketheklongji aphan aning kehangpik abanglo. Lapen Jisu aphan ridunlo. Theklongledetlo alangli. Laso apotsi pisi klemlo. Alangli aphrang damlo. Lapen alangli ke ingle along alukraklo. Lapen hodaksi chepatujoisi Jisu aphan kelangji aphan ning hanglo. Bonta Jisu Khristo alangli kadokave pen dambom ahut halaso room along sangkoklo. Sangkoksi direct angsong langlo. Lapen pulo, "O Zakhaias, nang hirnot, ne nanghemsi pinangve alohi doji, Daksi ne an choji. Wonderful. Ha? Alangli kehang kepha alam tongsekot pen nanghirsi ayo along dolo. Alangli aning arong parpiklo. Jis la Zachaeus aphan salajong pensi hanglo, phalo. Angdengso 5 pen nerkep porhitha, hadak nangtum theklongpo. Dhormipet akepha lake. Lapen alangli laso dhormipet akepha along ke alangli serakrak si kedengdun. Pejo ta kali, serakrak. Khristo pen kachelangdun. Alangli along kengkam chejordun raprap. Pederdepin pensi alangli along kedun. Alangliphan pederdepin pen kiru kethai alangli akam klemlo. Khristo aphan kedang alangli denglo. Jisu ke papi atum ajirpo pu chini apotsi phererepin pen alangli aning chelarlo. Lapen aning chelarsi alangli pisi pulo. Alangli kachelar ke chingchomchedet akipi. Zachaeus kachelar ke puthot kejok kelong thulo. Angdengpi, angdengso 9:10 along, 9:10 angdengso along te. Salvation has come this house. Kosonlo? Alangli Khristo aphan kelong pen apot, alangli Jisu Khristo aphan ketheklong pen apot, la-anchot kali, alangliphan kehang apot, alangli lo, lapen alangli thangnat pederdepin pen alangli pen kachelangdun pen methang hem cheponsi alangli ruthai pemelo. Lapen alangli kadokave atum angno alangli ber kam keklem atum dopikji, athe akethenei apot. Alangli pisi pulo. Alangli kipu lahenlo. Ne achitim amar. Nanglitum ning chibinon plang-o. Achitim amar ke keduk kelak heme jangre aphan ne pidetpo, rondetpo. Lapen neli mane aphan chobe chokei pen, jakong horang pen, enbor-idet pen, lasi mane amar ne vandet pulote, thidet pulote, laphan ke nephan phli ne pipo. Generosity. Kachingchomche pen kipiji aning kehang. Bang pinon pu pepinsi alangli kipiji aphan aning kehang. Alangli Khristo kelong pen apot amethang hem arbung along arjapsi kadokave atum angno alangli ningjedetlo. Sengkan kimi ke abang ke therakre, pherere. 2024 keplang ke pherere, therakre. Badu ta paprei un-e. Kachinghon korte lapen ingjir atum, Zachaeus aphan badu ta pupe. Pu haihe, chosi nangson keklem ma. Lapen alangli arjuje. Alangli methangsi alangli Khristo aphan kedeng alam, kachikubir alangli alam, alangli pudaklo. Kadokave atum thekprong, arjuphrong alamsi alangli ningjelo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, lahelo sengkan kimi lo. Kachelar. You can be changed if you meet Jesus Christ. Nangli jongsi chelarji ning hang, kimi keplangji ning hang pulote, Jisu aphan ritha. Jisu adung vangtha. Alangli nangphan peplangji. Alangli lam itum mo theklonglo. Itum 2 Korinth along 5:17 along theklonglo. Khristo pen kachelangpet atum ke kapinchong kimi lo. Aban an damtanglo, langnon akimi saidelo. Amen. Ningkan kimi ke itum talon bom vangbomlo. Bonta nangli chethe ke akimi kali pulote kopi ale dolo. Lasi pulo, mane abang jongsi amethang apran, amethang akarjong, amethang achethe chepangbodet te, kopi ale dolo la. Nangli jongsi nangli karjong, nangli chethe chepangbodet te nangli kopi ale dopo kerengji. Sengkan kimi lapen akimi amonit pu kopusonsi ilitum nangli chinidam thekpo. Nangli kosonsi chinidam thekpo. Sengkan kimi vangtanglo puke lakha isi alakha kebat pen ajoksi ilitum chinidam thek. Mate pangthekdam thek. Lason thakthaksi ilitum akimi a-ot adur akachelar jokta kengkam isi akengkam kimi kachejor pen ajok chinidam thek, pangthekdam thek. Laso amonit ke chelarlo ko. Zacchaeus chelarlo, Peter chelar-etlo, Philip chelarlo, Samaria arloso chelar-etlo, John chelar-etlo. Hastro alo along kekroi abangke, kekroi abangke monit kimi lo. Pima latum ke alangliphan Arnam aphan keroi-iji aphan, alangtum angho pen ta lun kimi si lunpo. Alangtum kelun alun lapu-an kejumeji. Hatum Hemphu aphan pherepo, lapen Hemphu aphan chikipo. When you have a new life, a new song in your mouth, laso aphansi alang itum pangthekthek. Pima akimi amonit aphan ke Arnam la aphan ning kimi lapen angthin kimi si pilo. Latum aning arlo, arlong ason, akangtangrak avibong ensi angsi avibong latum aphan pitanglo. Nangli ning ingtangpik tahai. Bonta nangli Jisu Khristo adung kevang pen mamat, nangli aning kangtangrak akangtang aning angsi avibong si nangphan thapsi, nangli thangta kalidet asonsi nangli chemathapo. Nangli chingki mesen, ingsamjin, kanghon thek amonit nang langpo. Lahelo, mane abang jongsi Khristo pen jelangpet lo tangte, la abangke kapinchong kimi abang lo. Atheke alangli chethe along pen aban an damtang edap-et tanglo. Lapen alangli kadokave alam anta akimi si plangtanglo. 2 Korinth 5 mo pen neli pulo 17 along. Nangli aron apotsi baptism ke-en mate en-edet seta thangta kali. Bonta akenangsot nei ke kapinchong kimi kacheplang henlo. A new creature. Kapinchong kimi abang keplang henlo. Galatia angdengpi 6 angdengso 15 along nangtum lang thekpo. Lahelo, nangli ahok asengkan kimi katalon, kapachoklimji lapen ahirjume pen kachepapleng chenji pulo tangte, nangli ingho along Arnam aphan kero alun pen nangli kedoji aphan Arnam aphan choningri non. Nangke nangli along lun kimi dopo. Nangli akelun kelun ase kejume pen nangli karju pen monit atum Arnam aphan pheresi chekipo. You can be a singer. You ask for it. Nangli choningri lunle, pining lunji pangcheng non. Choningri ke nang ardomde, pining ardomji pangcheng non. Choningri ke nang dunde, pining dun non. Choningri ke nang lun dunde, lun dun non. Ask him to give a new song in your mouth. Nanglitum angbong isipet keplangji aphan, lapen ning kimi, nangli ning arlo arlong ason akangtangrak avibong Arnam aphan kape-endetji aphan, lapen nangli angsi avibong nangkapathapji aphan, nangli Arnam aphan le la choningri non. Nangli Ezekiel angdengpi 11 angdengso 19 along nangtum langtha, hadak pen chinidamtha. Nangli Khristo along kachelangdun pemeji aphan le nangli kengkam chejordun non. Anke nangli kapinchong kimi abang nangpaplangpo. Lapen abarim akaheno hehe ason pen nangli along pen la kadokave an pehelodetpo. Lapen hala hehe alam kadokave akam akimi peplang-etpo. Nangli chu keklem, chuning keklem ason an, nangli halahei tengne ra Hemphu aphan punon, akimi nangpeplang non. Lapen kadokave nangtum aphan akimi nangpeplangpo. Nangli athaksi kachekrongdun chot, mate kacheparjandun chot, aklembang, aba akekroibang, lake thang ale ave. Jongsi nangli kapinchong kimi kalite, nangli kapinchong kimi nangji. Nangli 2023 ketok ri non, nonke nangli 2024 le tetok non. Chuning a-ot adur nangtekang non, nonke ot kimi le nangli dak kengkam chejor non, reng-i non. nangli jongsi inut kekroi abang lo pulo tangte, nangli chethe along kachidui arpong mate arpong pen angdeng heihei nanglitum chipibedet non. Pini itum korte kechelang selet, itum la longle pen apot tahai, arloso apiso apot tahai, ajat apot tahai, pi apot pune, tangka maha apot tahai, khidat apot tahai me kachelang un-e do. Hem cheparpong-et, vang longle pu ke ne hem ke vang longle, nanglu thap bai di khara, jo la kadokave. Nang ke la kur kangde, nang ke Christian ke, nang ke Hindu le ko, nang Muslim le ko, la kachipu heihei, arpong heihei. Itum pavedet nangji. Pima, thengparpan pen ajoksi ilitum along kadokave angdeng anghoi, arpong heihei an pivir-et tanglo. Lapen isipet peplang tanglo. Lapen kacheparpong arpong an pridet tanglo. Jisu Khristo thengparpan pen ajok. Ephesus angdengpi 2 angdengso 15 along nangtum porhilote thekdam longpo. Nangli arje, Arnam arje, pen kapinchong amonit arje kimi le nangli chipindeng nangji. Lapen chipindeng non. Ahok pen keplang, adhormikota, lapen akangthir ta nangli along dovek nangji. La ningkan kimi lo. Lale ave pulote ningkan van lo. Ningkan kimi pulo tangte, ilitum akai achethe, akeheno heihei an Khristo athengparpan athak kesakdun helo. Hadak sakdunsi pithi kaphithidundet helo. La abarim amonit Khristo along tipit arlo kipipdundet lahelo. Nonke ilitum Khristo pen kachelangpet pen ajok, alangli kithi pen kethur along ilitum jokta thurdunsi ilitum ke akimi amonit cheplang tanglo, epeplang tanglo. Tangte nang cholo ningkan van lang. Ningkan kimi vang tanglo. Nangli chethe ningkan kimi de dothunon, anale dothunon. Ningkan 2023 ke damtanglo. Korte lapen chir atum. La ningkan van ke puthot ningkan kimi along ke vangvedetpo. Pima vang ta un-edetpo. Tok un-edetpo. Pima nonke ningkan 2003 alar ke akimi aningkan 2024 pusi tokdetpo. Lapen kadokave ason anta akimi pensi klemponpo, damponpo, ningjeponpo, paklangpo, record pati kute ta. Lasonthotsi ilitum achethe along Arnam alam vangsi akimi achethe nanglutsi, nanglutsi, nangpalutsi ilitum emethang akeng pensi itum arjap theklo. Lapen ingtangrak atum ason, armu asonsi ilitum planglo. Ezekiel 37 angdengso 10 along pulo. Aripi atum aphan pulo, Arnam alam pilo. Akereng cheplanglo. Thik lason thaksi Arnam alam pen apot nangli lapen neli ke kapinchong kimi plangtanglo. Ilitum akarjong a-ot akeheno an pen ilitum thilotanglo. Lapen nonke rengthutanglo. Ilitum ahut isi ke ingbodetlo. Nonke longthutanglo. Nangli chethe kimi kelong pen apot sining athak ke aning aronglo, po ke aning aronglo, po ke kapangtutang abi athulo, lapen vangon chihoklonang pi apot ma neli la longtanglo. Nangli inut aning kechiri pen apot, nangli inut akimi keplang pen apot, Arnam arat along kelutdun apot, sining angsong ke ingsamriredetpo. Lahelo, kethitang atum angbong pen Jisu aphan kapethur Arnam akarjong. Nangli ning arlo dolote, kethitang atum angbong pen Khristo Jisu aphan kapethur Arnam amethang akarjong nangli ning arlo dobomlote, laso pen ajok nangli kithi nangji abang arpum an aphanta pereng thupetpo, pereng thu-etpo. Roman angdengpi 8, 11 along nangtum la langdamtha. ilitum jokta akelet heihei lapen apap heihei pen ajok kithi atumlo. Khristo pen, Jisu Khristo pen ajok ilitum aphan epereng thulo, ilitum akangjinso pen ajoksi joklong tanglo. Roma aningpi 2 aningso 1 lapen 5 along nangtum lang te theklongpo, jongsi nangli akimi amonitlo tangte, lapen Khristo pen pethur tanglo tangte, nangli angsong amar rinon, angsong le rinon, aphi kali, alongle arum kali, angsong amar, sining amar, athak amar le nangli rinon. Hadak Khristo ke Arnam ari-isi kangni. Pirthe athak amar alam kali, angsong amar alam le nangli kaiketa mathanon. Kaiketa kimi alam le mathanon. Nangli hemtun ale aphan mathanon. Kopi ale lo, keplang ale aphan neli pupe. La kadokave nangtum pidetji. Arnam alam si pulo aphrangsi ne rat rinon, ne kadokave nangpidetji. Nang akimi arat, Arnam arat le rinon. Kolosi aningpi 3, 1, 2 aningso along nangtum la lang te theklongpo. Pining aningkan kimi ahut nangli lason alam chepathik pen puthekji ma? Pining aningkan kimi, 2024 aningkan kimi ahut, non pini nangli chepathik thekji ma? Lapen nangli puthekji ma? O Arnam, nang ne bang arlo kangthir aning ne pinchong tha. Lapen ne bang arlo isi akimi lapen akekroi akarjong ne bi tha. Lapen ne labangso apirthe amonit atum ason ke cheplang dundelo. Bonta nening kachepemi pensi ne chekerlapo. Ne 2024 ne lutpo. Akimi a-ot adur pen, nening kimi pen, arje kimi pen ne cheplangpo. Roma aningpi 12 along nangtum langtha. Lapen anut kaprek atum aphan jok seta laso alam ne thanpo pu nangli chepathik thekji ma? Nanglitum kadokave along anta Arnam ekipi aningkan kimi 2024 aning arong akachingthur ponji, karjong anatthu, pirthe anatthu ahirjume pen keplengsetji aphan nangtum along Arnam ahirjume nangpapidun lonang. Aningkan kimi akardom pajir pen nanglitum along Arnam ahirjume pedonang. Amen.